mati ndi momwe munditu mbele sidalili kale kale ndi momwe ori matabwa awawa ndi akale kale inso nditu akala malata mene zaka ndi zaka oti sangaboke malata mene wawa oti tingalikeze zaka zingati fanga timuno ndi mkalimene kanga ndi 1969 limene chinachitika chimene chichi adachita msatero ndithokoza kubasa yayi mwina kuteka kuti mu madabwa kuti kodi akuntaja le mu program yawo moyenda ali kuti ndikutali malinga ngoti program yathu amatonera anthu osiyanasiyana ena ali kunzuzu yende ena ali kunsanje ena ali kuchitipa ena wakaronga koma usindiri kutali wako mene kutanthozene kusonyeza kuchokera ku office kwathu ku Blantyre sinaende movutika kwambiri ndangotenga nsewu wa Zomba ndipo tatenga nsewu wa Zomba umenewu ndaenda kudusa mwakachere umu kudusa mapanga monsemu uyo kutamanga mpano zadusa bambulumbuzi choka bambulumbuzi mamene madusa panyungwe tikangoti tikukhota panyungwe tisanafika pa Walala pali malo ena amene amaoneka kuti ndithu pali nyumba yachikalekale kanyumba kameneko kali ndi nkhani ndenu funa mukhale pomwepo kuti mumvote kuti nkhani yake ndi ya mtundu wanji anthu ambiri timakhoza kudutsa kumapita ku Zomba kumapita ku Blantyre ndipo ndakhala ndipanga research ine ndanthu mwina ama age ngatainewa koma kwa anyamata ang'ono samadziwa kuti pano pali nkhani imene titu a Department of Antiquities anayisunga kuti nkhani imeneyi ikhale yokuti ino tidzidziwa kuti mbuyomu mukachitika za mtundu wanji ndi mwayi nditafika pano ndimene maona muchakulandira achikulirewa ndiye ndikufuna kuti mwadziwe fa amenewa ndamene atatifotokozere zomwe zili pano sichoncho phiri dzina ndana ine zina ngandi Steve Gama tango kumana ndiye nkhaniyo ndimeneyo ndithu chidwi chimene ndanena kuti tufuna timve za nyumba imeneyi zikoma kwambiri tayambani bwinobwino kuti kodi nyumba imeneyi nakasipano pa Walala pano kuti pa Walala pano pa Walala tatuzani bwinobwino nyumba imeneyi nthawi imeneyo anthu akakumanira pano pa atatenga makalata ndimamva choncho ena nkachoka ku Zomba ena machoka ku Blantyre ndo samakumana nyumba ikugona ndi mapasti 3 amanyamuka wina aliyese kutenga thumba lake aku Blantyre kumapita nausa kuzomba kumapita mukamati amakumanirana anthu amene tayenenani bwinobwino chimachitika ndi chani amachokera ku Blantyre kuti kuma idali bwanji nyengo yake nthawi imeneyo azungu amene anali kunoko kwathu kunoko anali amaestate ndi nthawi ya azungu anali amaestate ndi aza mission mwaona tingane kuti nthawi ya Samunda kale azungu amene adabwera amene amene kuti anachita discover dziko lathu andiye timve dziko lathu linali nalo kale azungu amenewo makumbukira kuti kuzomba kuno nthawi ya Samunda anala ambiri kwa basi kwambiri ndiye anthu amene amagwira chiro mmene mwa azungu amene wani yake amishoniwo amene amapasira makalatawo kuti achoke kuzomba atsinkana apereka mu estate komanso ena akafika nawo ku Blantyre ndiye amachoka ano amaenda bwanji amene ankaenda wapansi akuimba nyimbo zawo chabwino nawo so ukuso chimozimozi ndikuti amauzana amaziwa na nthawi yonyamukira koko nthawi yokumanira anyamula matumbawo makalata basi akafika pano pene ankagona pamene tapatinani bwinobwino mukutandazana kuti anthu amene wande kuti akachoka kuzomba kubwera pano amadzabwereranso amabwereranso kuwapatsira azenzawo choka Blantyre aku Blantyre wanso kumabwerera ndoti awo akutenga zimene zachoka Blantyre kumapita nazo ndiye kune kuti unali ulendo wa tsiku la tunthu unali ulendo amayenda tsiku lonse la tunthu usiku akasi ulendo akamanyamuka usiku fikaso kunonso usikuso ikamati ma 7 o'clock mamawa ndi pamene matani amanyamuka anonso pano kuti naende koyera abwereranso kumene akuchoka koma nkaenda mgulu la anthu ambiri kuti nthawi imeneyo mseumu munali zinyama chimene amaopa yo zinali zinyama then chona makhanga amaimba nyimbo zawozo kuti mulameche zinyama zitali zitutumuka kuna kuti chikuchitika ndi chani nthawi ya Samunda sikuno kulibe nyumba amalabu asanachulukane ndoti ponse panali nkhalango yokhayo kuchokera Zomba udzafika kuno pakana kuno kuchokera ponse panonso kafika ku Blantyre ili nkhalango yokhayo ndi amapatsa tiyeni nyamulani matumba mukafike nawo ndikudzasinthana pano nkhani ndimene umu munyumbamo
amalowetsa no munamongogona chabe amalowaso ni matumba mmene nyumba mmene mumu sana limalongogona chabe chabwino komanso akafika muno amafika ni matumba awo amakalatacha chabwino ndikulowa nawo mmene mumu iwonso ndikupeza malo ogona kuti apapa ndeti pumire kaye pang'ono apapa ndikumenya kiwa apo keche nawonso anzawo akamafika chimozimozi ndikuwonso amagona mmene koma nakasimu mati limakhala gulu ndikakakulu ndithu kokuti amakhoza koma sikuti gulu lake lototi bwanji ayi chikoko akhangati amabwera folo kusa amabwera folo gulu lake matanthauza kuti no osati ngati chigulu ndoti mwina abwera folo kuso folo osalapira mwina wina atamakhala ndi mfuti mfuti lesokalephera mifuti yake yakale ija yachimati gogodera kale imene ichayi okay hasa mifuti tingoyankha foni hello afumu kupanga ka program pang'ono mungandiyimbira after some 30 minutes nditha mfumu thank you yes mifuti yakapengera kufika chazinyamazo okay osati munthu ngati zinyama mungamanga zinyama utando za mkoni ngati mikango ndikusonyeza kune kuti mafoti mfuti zake zinazo gogoza zozanyumula ngati ntikozi ndikuti panali ma messenger kuti anthu amene utandali ma messenger anthu amene utandali ma messenger achikuda amene amacha recruit m'midzi mwathu momwe ndakabwera pano tsopano ndikugona mmene chabwino ndiye tandifotokozerani bwinobwino kuti nyumba imeneyi si polowera pamenepa khomo ndi limodzi lomweli basi ndikuti mulikana kaliwonse katikati kapena ndimene idalili kalekalero imene inali kalekalero ndimene mkatimu pano paso takamba za malata mwene kuti malata awa ndimene analili chimangireni sanachoke mwatabawanso mwadzimodzimodzi nanga njero ziso za kalekale zomwezoso santhawi imwe yatsa munthu imwe koma zikuoneka tu very strong kwambiri chitsekochi chonse chikuonekanso chakale chiseko chitu ndi chakalekale chanthawi imene yonse chimene anachita aboma wa white anakosintha malo osegulira away ndikuikapo kalimuloko kawaka chifukwa choti ichi chimakiyaka anakhalana nasokonezeka otherwise fremu ndi omweyi chitseko chonse ndi chomwe chinsi musatero ndithu ayayayaya mwati njero ndi zomwezi matabu awaso ndi omwe wansa ndiye ndikaona design yake iyi imene tingati design kapena kule kuseva malata kutwa kungoti chonche design imene ndikukhala ndi migolo amene ni migolo kumene kunali ngati kuseva malata kunali kuseva malata ndiye ndikuwapinda popinda apopoko sanali masewera ndikuti ndikaona lata alitu ndilolimba kopsa lata ndilolimba ili sitamasewera ndipo sindidzoti geji yake ndi amtundu wanji onse anthu amene mukundiona pali pano awa ni malata one kuti olanga khe utayima pomwambapo sangatewe ayi ndithu malata olimba kwambiri oti ine ndikudabwa kwambiri kuti adachita kupinda bwanji fana kasipa upinda apa ndipopinda ndithu utakutinso windo iliso la nthawi yomweyo windo litu na nthawi imeneyo ali chinooneka nakasikanali ponkakati popumira populolera mpweya amabwera ndikutsegula umene ndithu mwinaso kamene matumbawo amaponyeraso pamene pakumene kakakuoneka mungamwanera kale kuti kunali kwa mikango muone sanaike ngasi windo anthu vetima ika magalasi amaika tabwa zizangwamba kulowa patapeza maselo I think this was part of security eti zosangalasa ndiye padakali pano ngasi ndoti mkati ndimotani muli china chonse menemo mkati mutu mwakhakali muli history ya nthawi imene zimene zimachitikiramo ili mkatimu ndithu kuti siboko makale mtima ndikoza ndikaona ngati ngoona kunja kuno mukhale pomwepo kuti nosopenda tione kuti mkatimu ati muli history timve kuti kodi history imeneyo ndi amtundu wanji malo ooneka very simple but it has got a very very strong historical background makamaka yokhuzana ndi communication mdziko mwathu muno kutenga ichi kupita nacho kachiseuko ichonso kupita kachiseuko tikamaona masiku ano timangona ngati ndimene zidalili mbuyomo khala pomwepo mama akamwe aitani ana abwera azaone akamaenda nsewu wazombawo asamadabwe akamakona kanyumba kameneka adzidzione kuti no zimene tikuzitchula lero kuti no timatumizirana nazo tumizirano zidayambira pamene papantha kaita kunyamula matumba pamutu mfutiri kuno kuopa mikango kumayenda kuchoka Blantyre zafika pano kuchoka pano
ukafika kuzomba ndipo idali nkhani yosangalatsa kwambiri kani pomwepo tione kuti zili mkatimu ndi za mtundu wanji. Mkatimu muli chonche? Kari munotu muli chonche. Sona apa ndiye ulumusana ndiuze. Chabwino. Uya uchionekeratu kuti ndiye ayinokhala mmodzi mwa amene amanyamula amero aja. Amene yitu anali wamkulu tu wagulu limeneli amene. Muzaona apo papewa apa. Maulendo kwa kanditi. Nyota zimenezi. Usona futa amanyamula ja zimenezi. Futu jamanyamula ja ndo umenewo. Thumba la makalata lija limene mkuliona pasi. Mene muli makalata ukauka. Chimakhala chitumba. Thumba ndi kuchimanga. Kuchimanga nditu. Ndikuchinyamula. Akulu uzibwera mkango kapena kambuku mosadzika bwino. Basi nthawi moyo basi agwesa basi. Nje no sapato. Palibe sapato. Nthawi imene sapato akavala anali azungu okhaokha. Alino tieni zikana. Alino basi muzingoenda chocho basi je muzilala musewu. Makanaka chikongo pamono. Nanga muntu pana kupasa chilamba chocho. Ndiko kuzani ndito. Usapasa sapato. Bwana ngati amene. Ndiye ikaoneka chonchi. Oso nyota ndi matepe nje. Amene po papewa. Nkola mati ntepe. Zimene zozo. Ndiye tiambire pati. Fa abana pupuluma ndine no. Chabwino. Oya. Oti ambira. Apa patiambira. Apa kuti bwanji. Apa patu mokamene mukuonera awo. Anthu amene ndi amene wawo. Kuma ndikuona twa munyamula. Amene yo ndi unausatra azungu akati. Amene yi mokamene akufotokoza mwe kale kalero. Panali azungu amugulu awiri. Panali a mission, ndiye panali a my state. Okay. So bwana mwanyamulidwa ni zungu a mission. Kumpatsa ulemu sakaenda pasi. Mwanyamulidwa ndi azigogo ake. Amene anali Dr. Marikebu. Uyu. Amene. Zungu amene amene anasatana ndi John Kirembo. Ipa kuje amene akapanga za thangata. Kuzabwerekana William Livingstone. Zungu ake ndi amene kuteko pamene pali pa ulendo wautali kwa basi. Ulendo wautali. Woti awa ali ali pa awa azawa akatopa amasinthana choncho wina choncho pakana. Alipeya akusuka sigawa wake. Ngati muna make akudwala koma hali bwino. Apa patu apa. Ali about old Blantyre post office. Imene ndi post office yakale kale. Inali patapati imene Blantyre. Blantyre pa cha inali pa chakumandala kucha. Building in Majone. The post office. About the history of postal services in Malawi. Mbiri ya Mtengamtenga. Ndito kwa Malawi muno chichewa chake. Echona paso ndikuona kuti ayala kanga ndi awantu aje awana ndana lupande anthu amene jetu ndi amene wawo awana ndana la sana patse uniform amene sana patse uniform chakunika ndio mwe so kuna pasipa awanda azunguti mane kuti ama estate aje yes ali monga amene mukuona awazimai asenze sakatu uyo si ukozana ndizi koma tukungwaza nyamulani katundu itene kwa monga ngata akapolo wawo bonga time ni kanga ndantokora ndalibe gawo ndikuona apa alemba mutizen Melvan galimoto ya jenia mel magali moto yambirira namba kubwera nali amene wawo kuma amanyamu atamba kubwera magali moto sonza atakwajawa ndanabwetsa magali moto namba kubwera nchinga zabwera nchinga 1936 yes paka na 37 ndiye kuna zabwera magali moto 1942 ndiye amene wawa ndiye kubwera kwa magali moto nakhangati anthu anakhangati anachepesa ngati chokocho inali pali ngwe post office pa kuti ngwe post office si ili pafupi ndi high power imene chai nchimba cha niko chi ndiye anakhangati anthu anachepesa anthu antoko macha okay British Central Africa Protectorate, Pachefe 1891. Akane kuti we were under the British Protectorate. Kodi apatero sije kuti samalira. Kwa basi. Kuli kutitengera zinthu. So sangalatsa kwambiri kan pomwepo kanyumba kandika kakulu tikupitirira ndi zinthu zosangalatsa kwambiri akulu awataona kale pano ndisachita sofunsa. Ali pa postage stamps. So sipachitika bwanji nanga si abadinaona kuti zanazongotenga mastamp anazafika bwanji sipa amene oti mastamp amene wawaiti anafika 1991
mpaka na 1936 titasiyano izi tsopano zayambika zokuti anthu aziposita makalata adabweresa maonjera amene wawa ndinopanga choncho umatenga envelope basi kutenga kalata timalemba dear amayi ngati muli bwino inenso kuno ndikondwera iya ife kuno tonse tili bwino basi katero umayitenga imene chamkumata ndikukagula ichi ku post office ndikumata pamwamba penipeni pakalata apo pa envelope acha umnde umayitenga tsopano ndikukaponya kuti paja zilipo kuno zokhanga tipene timaponya zilipo tikaziona zakalekale sipaja ndimatenga ndikuponya kalata tsopano okay chamatu zibanja chabwino ndemuwaona kuti zinkenda banja akaponya ndisopano akamata stamp yo zimaenda banja akati fotokoza bakhala pomwepo tipitirebe mastamp okhawa zimakhala ndi zaka za 1959 to 1964 1964 to 1991 zichatimazina kuti nozokhoza zizindikira ande apa zikuoneka tisapa bwerano nkhope yangwazi atate nawonso anthu andali akuno anayamba kuzitengerano ngati zazungu zomwezo apo ndona David Livingstone nanga David Livingstone anawo asakunza bwinobwino David Livingstone ananga and amene ndithu adabwera kuno kuzoita kudzabweretsa mipingo yosiyanasiyana makamaka Church of Central Africa Presbyterian CCP sichoncho amene timapanga naye commemorate church mene chatapano about a centenary now kusire pompa ku Blantyre Synod anachilovala chitenje chake mkulu wake anala amene adapanga zambiri kena akananyamuka kupita ku Zambia anakafera ku Ujiji, a place known as Ujiji in Zambia, but otherwise he did a lot in this country. Muzoerenga history kuti mudzidziwe kuti zidali bwanji chabwino. Okay, ndenda ona ngwazi ndawali apa naosana waika izi zilapa zimene suzolemba Malawi ndikumbira zimene zidi ndizona ndikana kapana flag yathu iyo msatero ndithu ayayayayaya. Sono ichi abampaoneka so ntchito ta imene yetu ndi telegram. Telegram komanso ndikhoza kukuonesa ndi kunjako oso kuno bwino chilipo oso kunjako chinkatani zimene chimene chitu ntchito yake inali kuti munthu akhoza kumalankhulana ndi wina kutali telegram mamvana bwino akuti ndithu amakhoza kumalankhulana nthawi imeneyo chikulenga magadgets itu ndizi zidalipo ndithu nthawi telegram system ndikuti zomwe zama internet izi zachanchani zidambira pamenepa sinanga za wireless zoti kutumiza mapitoko ndezakaleera tinachonchi nanga masiku ano ungaike nthumba ngatidzi tachokera patali anayi khani pomwepo ndikuona so katundu ali apaya katundu yutu ndi mafoni achikalekale wandikuwakumbukira kwawo makumbukira nafe tikuwakumbukira chimene singachikumbukire ndichi koma tidagwiritsa ntchito sankaka mmabuthi awo awanali mabufu woponya mauche na tinkaponya iso chimozimozi yes nikwafotokozera nawo afazimezi naziona tinkatenga coin. There used to be a coin nthawi yaife anipatali ma 20 tambala eti matini tambala ndi amalemba the suitable coin that we're supposed to use ndi maponya pena I think apa unkaiponya apa ndi nthawi zinanga mabizonotino ukapanga pasiji ugwira ndi madzabwerayo kakala eti ndio maiponya madzaima ndio kuzoti yakupira uya mano kuyankhula ndio mafika ndo sopano kuzati hello kumeneko kunotu zativuta agogo aja amalira ndi tamauza nani mwena komudzibwera ndoti akatero basi notino ukubwera kwakwacha dzatha ndimene zidali kalekale izi ndi naziona izinso sichoncho pia izi ndi naziona nthawi ya ife iyi ndezidasenta from ichi nkapati kumapita so ndikumbe tamalizira apa heti makumbukira iyi tinacho kapene kuzamalizano apa izi no ndezilipo izi amachilo lemba model post office yakali ya mangochi ma post office awa anamangidwa mwambiri awa ije kumangochi ija si post lomba naye paka ka telecenter chacha simene kumangochi kuja ndike naka panabwera no ichi tsoka chi amandira
the standard B F station. Si chijechiri kusochi. Kusochi hiyo. Chimbale chiri kusochi. Ndamena mukachitsegulira ichi pakumbuya 1981 tonse tingakota chimbale. Ndizimene machita capture ma airwaves okuzana ndi ma modern communication system, I think, came up with this. Kumasa hambira ntamene naona mbele tinkambaonera TV yet. Msatero hiyo. Very historical indeed. Pepani na Nelson Malowa ambo pang'ono fana ngasi ndidaziona koma muno simakhulupirira nokuti mungakhale motero. Ndakuwa akutaka tionetse panja kuti kodi no zinkachitika bwanji pali magadgets ena ndiyena kunja kuti mukhale pomwepo tikaona kuti ziyenda bwanji. Khani yosangalatsa kwambiri tendi zili dziwa. History pili. Sono inu kubunzi nkuti? Ine kubunzi kwathu ndikuzomba kwa jaliwo. Oho. Ndithu. Oti pano makhalanta yatali ndithu. Ndakhala nthawi yatali. Zakazinga. Siboma basi. Siboma zaka 21. 21. Sikuti muli pano ti. Nthawi nali kumanambira kumangochi. Kumangochi. Yana chita transfer. Zokoza museum. Yana zoita transfer. Pano makhalanta yatali bwa. Pano pandakhala zaka ziwiri. Oti nkona no yalowa history mutu. Chabwino ndiye munane kuti mufuna so mundu onetse panja. Ine maganizo anga ndithu mwangeza kuti zathamumu. Ndikuona idzi apo. Tioneso kunja kuno. Chabwino. Kuti tione kuti zili bwanji. Soma zili apazi mwina tiyambire uko. Ichi tichikuoneka chakale yetu ichaku. Taima ni chako. Chikuoneka chakale yetu ichi. Chimene chitu ndi chakale. Koma chimene chichi anabweresa ndi Queen Elizabeth. Ichi? Malomoti time mene nakasi tikuvutika po posta makala right. Ndi anatibweresera ichi, anabweresera ku Blantyre kuko. Kuti anthu azithandizikira kuti ku posta makalata. Koma ndi chisulo chakale ichi. Chakusija monga mene mkucho. Amaponya abantu. Tsono apa mukamati anthu mutandazona kuti ndi anthu omwe akuda kutatamba kwalola kumachitaso maponya. Ndi anthu omwe okuda. Amagwisa ntchito wina alisi ndi anthu okuda omwe ndi azungu omwe osamatenga alimosi koma makata maponya. Alola nosopata anthu akuda nanusa mudzi yankhulana ndi azibale anu amaponya amene. Koma onyamula zimenezi anali omwe aja. Koma kana ayenda nawo dziko muno. Ndiye nali post office yake imene. Nali post office imene iyi. Ndi chinachoka ku England. Chimene changu ku England kuzoona imene. Haliambata apo post office. Ndanga mastampa si omwe aja naona kati mucha. Mastampa ndo amene muona. Oni muja mane ndino post office yoyamba tikaiona panja apa. Ndi imene. Ine maganizanga ndimango tino ndithu kapena no mukandondesa pena pake. Ngani yake ndi imene ye. Ngani yake. Zisambira kutali izi. Queen Elizabeth. Muje kuti zimene ntaya colonial. Kuti anthu tiyambe no tidzidzozo timakhoza kutumizirana. Kali ndi imene yoto. Post office yoyamba. Ichiro kuoneka kuti mwaiona post office yoyamba. Anthu mwamadusa kuno muchite demand mbwere mudzazione kuti atengani ana abwera adzaone zinthu za mmene zidalili mbuyomu. Nthawi zina zimafunika kwasirana dzidzione kuti zidamba bwanji. Ine ndakuza ndikuti no ndikuonetsani zambiri pano ndakula amenewa. Ndiye si tikupitirirabe basi. Tikupitirira. Chabwino. Ndiye ndikuona so pano. Ichi chikuoneka so chakale eti. Chakale. Achikulemba kuti letters only. Chakale. Amaopa tu munthu chifukwa verse anthu vetima ndifofunda. Kwa basi. Amaopa takhoza kuponya modzi ndiziya zolimba. Kuponya mumyala chani. Ndikuona letters posted on this box should have a fixed postage stamp of the British Central Africa Protectorate and should bear an extra penny stamp in addition to the ordinary postage. Penny. Timava za penny. Ndoto amango basi ndo amkagulitsana. Ndichina chiyambi I think it's a business ya yokuzana ndiza post office amenewa. Kadi ndi imene yoto. Imene zinali iki. So ichi chinali kuti fapa muone kuti muna ichi mwango mangira kuti chisungike. Ichi chinali anachisiya ichi ndi chinali cha kuzomba. Koma chinali cha ku Blantyre chinali ichi. Chinali cha ku Blantyre. Inali kuzomba iyi. Kuzomba ya. Okay. Ichiso. Ndipo linaso ndi. Chimodzi. Inali mwati inayo kucha? Kuzomba imene. Kuzomba ndiye ku Blantyre ndi. Ichi ndiye cha Blantyre icho tsopano. Ichi cha Blantyre. Ichi ndicho kuoneka chokulirako. Chimene chachiko. Nakasi Blantyre ndi Blantyre ndamene nali yokukale kwambira nthawi imene ichi.
chablanda chimene chichi chifana ndikumbukira kuti nanga kuzomba sintamene chikuti ndi ntamene kunali achina Robert Armitage achina Alfred Sharp uku kunali ama business kulanta paja kunali azungu amandala ndi wakandodochi amati John and Frederick Moya ndi azungu ena ndi amene no ndi I think amajarani zimene ndizona ndi musatero ena ndithu okay kwa mati njera izino ndi zongo sungira ize njera zinzakali ayi zino kunali kungomanga kuti zisungike ize ayi olo ine ndithu ndakhala madutsa apa kumaona nachilondero tsiku lina ndidzayima apa kuti amalawi nawonso aone kuti kodi kalekale zinthu zinali bwanji post office iyo ndimene zidali kalekale khani pomwepo sitikupitiraso pati chabwino ndiye tipitano pati ndikuona ichi chimene chitu nyumba mmene mwezi amagwisa chito ngati pa telegram ana tauze telegram kuti peche telegram tinkatani telegram utu makhala kuti wina akakulankhula ngati kuno wina kenza kali kwina kwake ukoko ngati kumamvana ngati masiku amene abwerera mafoni eto idali wireless yopanda nthambo ya kawambe ziri kumankhula apa ndikuti akuyankhula kuti ku blanta ya amamva muno kapena kuzomba amamva muno bwino nchakalekaleso ichi chimene chikuoni kamalata ake ali exactly ngatawa telegram kumaita muli banja chimwenemweneko tate tione muli kanthu mkatimu olosanga kale matabwa ake akuoneka mmene anali awaja ndi omwewa exactly ndithu malata awa sakuti olimbaji maona zinemane kuti malata awa ndi olimba koopsa muone mene sonza zinthu zolimbazi kale zina zamasewera saka malata amasowa anangoti 32 gauge koma isi masewera iyi chabwino ndiye tatitsegulirani makina ake ndi makina ake amene telegamuta amenewo ndiyendo chimene amachita pano paiti anayika makina awa kunoko kuntunda kuchaso aliko ngati amene wawo kuntunda kuti uko moya momwe muno kuntundako aliso ngati amene wawo ndeno anthu nthawi imene sanakhala ngati achionongono ngai amatheka ino kuima kunoko kumalankhulana nizaka ukoko ndi muwaya momwe muno ndipanayi pafupi pamene pafupi papa tsono cholinga chanu chotani chofuna mayankhulana cholinga chofuna kumalankhulana kwe ndakhala kuti wina aliyense azizindikira kuno kuti telegram imakhala kuti imakhala njira zake ziti zimene zizi anthu akabwera muno kusaona munga ngati alembete amatheka kumagwira wina kumalankhulana nda wina zake aliko wina kukaliko mungoneka muli zinthu zachikalekale zimene ziyani zimene zimagwirisa chito zimene kuoneka kati tepi nizofuna kuti nene kuti ndi chani zimazungulira buno chani mwina kapena mpanga record of voice shuka zinalipo zambiri kuti azinakhala azichosa zabwino monga muzi wamene zimakhalira pomwe pansi amakhoza kumvana komanso kumamvananso kutali kwambiri machina ake ndi amene ndimene zinali ntameneyo zakalekale ndizironeka zakalekale kwambiri kaendena kageji kuti adzonda sound yakamapanga ndibune kamene mwina kamanjenjemera kameneka kumaza kuti sound ikulowa tinthambo ndithu zosangalatsa kwambiri ndithu tsekani zikomo kwambiri kuti matabwa akalekale omwe aja akalekale awawo basi chotsani yayi akulu ndathokoza kwa basi achotsadilo kiwo ndathokoza kwambiri kuti munatipatsa mpata nanga kuchoka pano ndi tingalotoyeranso pena basi ndekuti zomwezi kuti Malawi taona kwa basi chimene mungauza Malawi chokuzana malo ano mwauza za mtundu wanji utenga ono mali chimene ndingauza Malawi zokuzana za malo ano eti chionera kuti nthawi zina tikamadusa museweti tizikhala ndi chidi chobwera malo ano kumaona chifukwa tikamangodusa toka mnongo opanda kukhota apapa ndiye kuti sitizaziwa zambiri koma ife tikamakhala kuti tili chidi kuona apapa tizauza zathu ena ochokera kunja kuti tiye tikaone apapo apo muone mesidati ndiyeno tiziyesesa ndithu asamatuze munthu wakwina kwake ya tiziyamba ndife Malawi chabwino amanena choncho chabwino kumabe mwina
ndi ngofusa amafuso amaliza ngakhale kuti no nalibe nazo chidu kwenikweni ndikuona nyumba ya nyuwani imene ndi yotani sopa nyumba imene itu anangomanga ngati maofisi athu kuti timakhala mmene basi no muzikhala pano ndi office is a modern office ndithu koma nkhani ikulu mubanka mukusunga malo zikatunda amene ya chauta akudalitsana zikoma kwambiri inopitiriza ndithu kusunga malo amenewo zabuna zonse hayi ndi mmene timachita mu program yathu ino ya Moyenda simunadabwe chifukwa ine cholinga changa chimakhala chimenecho pamene ndanyamula kamera ndikupita ku malo ena ndi ena amene inu simungathe kufikako ndimafuna kuti no tidzigawana Malawi kumadziwa zonse zimene zikuchitika mdziko mwathu muno ndi usiku uno kukutidera ndeti towuluka tikuchuluka koma nkhani yayikulu ndimeneyo ino amene mumadutsa kuchokera ku Zomba kumapita ku Blantyre pa Walala ngati mupadziwa kufika pa Nyungwe kenaka timafika pa Mbulumbuzi pali sharp corner anthu ena anyamata amene amachita zatso pali malo ena yake ochoka kwambiri mati pamayi kalonga pamenepo makangati chambali yakuno msewu wopita kwa achitera pa mtunda pang'ono pamenepo pamene pali malo amenewa mukamachoka ku Blantyre ndoti mudutsa pamayi kalonga pa Nyungwe mukamakhota mpita kwa Walala that sharp corner that's where you find this place nde please Amalawi tendizima nthando simangudutse muvuvu kuti umene tipanga program mukoza kumva no background kupadutsa magalimoto ambirimbiri anthu samadziwa tsiku lina yesetsani monga mene ndi nachikulirewa kuti adzakulandirani pano mubwere mudziona tidzidziwa kuti kodi zinthu zinayambira pati ine Wellington kuntaja monga mene machita nthawi zonse ndikubweretsanso program ina masiku ali kubwerawo adakali pano ndikudzitsana